Murar fera fera duñredde, mura mura duñredde, aññí edde onoddúl boiçá kono háine maredde. Nizor bibi baiccaloi gúm no zadde. Endilla asé 8 bosór, 9 bosór foijjonto fare fare duñri fare mucá adai gore dui tara. Ana endilla duk edde hocto goríyore fura Rohingyar hókolla Arkanor lorai goredde tará. Arkanor endilla halali rizuk hoiya, Arkanor endilla dukkito musolman ar imandar ól, Arkanor zominot Mondu, Busidong, Rasidongor maze bosoti goijjil de. Endilla Arkanore cúri di Bangladecor 33 kempor maze bosoti goridde. Añí edde one kúcir sáte aiccí né naki beci perecani loi aiccí? Beci perecani na? Beggúnottú yad asé de né, fore giyé fani de. Busidongottú Mondur kule fare beci maze beci beci bura buri ól. Roto bolla di, hári no fari, murar bútore boi zaiyóre waiccá tiyaccá. Baf ballukor dhor lagileyó, rote bolla de de, bari no fare de, ekul ai no fare de. Endilla beci beci bura manúic ól, musolman ól, zolor bútore fuai moriyé de asé ki nai hoó sai? Asé na? E Mondur musolman ól, Allah tottú fúna foribo, tui fúna zadde deikkós. Arkanor musolman zin accíl, ine hottó 8 bosór óite, yar bout bosór age óite, kafer edde mucrik ólor zulumor bútore táki. Allah, Arkanor musolman óle honodin buz no buzé. Allah, Arkanor musolman óle honodin tará edde bel no buzé. Allah, Arkanor musolman óle honodin no buzé. Al cec gorí mura fara baiyóre fusiyan faiyé de hodún dukkita. Tarfore iman aniyóre musolman ói de, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E Arkanor sáda sida dukkita musolman. Arkanore cúri diyóre Bangladecor kempor maze bosoti goredde. Mondur elakar manúic ól aibár cómot maze doriyar maze beci beci dhufi dhufi tattaza tattaza manúic mori giyé de na, cóhid óiye de na. Doriyar lamibar age en bura buri ól accíl de, rastar maze aibár cómot maze dom ói giyé de. Fúna giyé de, tulo giyé de, fúnar maze ran borabor goliyóre hana adde bana goijjil de. Allah, fúnar bútore goliyóre, tore ó Allah, ó dak maijjil de, endilla Arkanor musolman na na. Ó ki no de? Tóile muhtarom ar buzurg dustó, añí edde one hon maincór manúic. Rosule Arobi Muhammade Mustafa sallallahu alaihi wasallam zibar abar edde fisor guna maf buli hoi Allah zate pake Suratul Fatah maze clear bhabe declare de boyan goijje de, "ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر." Ó Rosul, tuñí ar férot táke tuáñr bafor mari félaiyo, tuáñr bafor sáya de bafor ador no faiyó. Tuñí cóto táke baf mori giyé, ma mori giyé, mar sáya de mar ador no faiyó. Tuáñr baiyor ador no faiyó, tuáñr gucthir ador ól. Tuñí hók hotár dawot do de tolla, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Tuáñr gaze zara gucthí, tuáñr handan, Bonu Hácimor manúic, Bonu Abdul Muttalibor manúic, tuáñlla ducmon óiyo, tuáñlla ducmon óiyo. Añí Añí tuáñre endilla saf kiliyar banai diyum né, tuáñr agor de fusdor guná maf gorí diyum né. Tóile héndilla uggwá masum poigambor, zibá honó giyór duc goijjé de no. Allar poigamborottún aró bála manúic aró asé né? Allar zate pak bade ar duniyar maze honó giyé nai de no na. Allah bade mortaba, dorja, cán Allah de bara, mohlukat ólor bútore sobse bála honnúa, sobse fozilot wala, sobse behétor honnúa? Hoó? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah zate pake asman ar zomin banai, zeéttote zomin yiánor uore insánore abad goijjé, Allah zate pake nobi ól ek ek bade digar fathaiye. Hozrot Adom ala nabiyina alaihis salatu wassalam óite Rosule pak sallallahu alaihi wasallam foijjonto zedur rosul ar poigambor accíl, beggúnor sodor saf banai, beggúnor imam banai, Rosule pak sallallahu alaihi wasallamore duniyait fathaiye. Sayyidul kaunain khatamul mursalin, Sayyidul kaunain khatamul mursalin, akhir Ahmad buad fakhrul awwalin. Ake Ahmad nau falak meraj wo, anbiya wo auliya muhtaj wo. E Rosule Arobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam honó giyóre zulum goijjé de no, honó giyóre hoti goijjé de no, Allar poigamborottú foijjonto Mokkar nai hara dec, bafor dinna dec, maar dinna dec súriyóre Modina hijrot gora foijjé de. Añí edde óne Rohingya musolman ól, Mondu edde Busidongor, Rakisdongor, añárar nai hara decottún hijrot gorí beci ocanti ar perecanir sáte aijja Bangladecor kempor maze aiyóre hijrot gorí bosoti goijjí de yián Allar poigamboror sunnot. Har sunnot? Allar poigambore hijrot goijjé nizor nai hara dec. Héndilla poigambor ókkole hijrot goijjé, Rohingya musolman ókkole zulum zetom bordac gorí no fari. Allar poigambor ókkole nizor nai hara dec, bafor dinna, maar dinna dec, Allar hukum loiyóre zendilla hijrot goijjé, Rohingya musolman ókkole Arkanor zominore cúri di Bangladecor kempor maze bosoti gore. Tóile añára eçe así de hijrot goijjí de yián tamam ambiyaye keram ókkolor sunnot palon goijjí de, hususan añárar Rosulor sunnot palon goijjí de. Tóile Rosule honó giyóre honó hoti goijjé né Mokka? No gore. Sahabaye keram ókkole goijjé né hoti? No gore. Sahabaye keram ókkolottú tin motto hijrot gora foijjé, nizor dec sára foijjé. Hotá hon gora arekka. Sahabaye keram ókkole hobar foijjé? Tin motto. Kiyólla gora foijjé, añí onorare hoi. Allar poigamborore Allar zate pake zahiri touror uore nobuwot ar risalot dan goríyore fathai de thaimot Mokkar zominot en hono guna baki nai. Allar mohluk ókkole, kafer ar mucrik ókkole Mokkar zominor maze Allar naformani gore de en ekkán hono guna nai. Corabor bazar goron, zenor bazar goron, sudor bazar goron, zuwa kélar bazar goron, héndilla zulumor bazar goron, lutmar bazar goron, héndilla kotla kotilor bazar goron. En hono guna no cúre. Mokkar zominor maze Allar nobir aibar age, Allar nobire risalot ar nobuwotor zimmadari di aibar age Mokkar zominor maze en hono guna kafer ókkole, mucrik ókkole no cúre, ze guna no gore de. Tóile insán ar jinnator E Mokkar zominor kafer ar mucrik ókkole Allar naformani goitte goitte, kufuri ar ciriki goitte goitte duniyare andár gori félaiye somot. Zeto boro biyaram óiye, zeto boro biyaram soler, Allar zate pake eto boro daktor uggwá Mokkar zominor maze fathai, Allar zate pake Allar poigomboror wazot aloi touhidor batti loi kul duniyattún kufuri ar cirikor andarire saf gori félaiye, alhamdulillah. Allar poigombore sirif en hoiye diye, Allah Kuranot formar, Rosulore ar sahabaye keramore dec sárai de, hijrot gorai de kiyólla hoibar na? Tara alok goriyore dec banaibolla sai de na. Héndilla nize aze hókumot goríbolla, kupan occore kaim goríbolla sai de na. Sikra naiye banaibolla sai de na. Alok dec banaibolla sai de na. Tarar hókumotor tole goríbolla sai de na. Allah formadde, "الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق." Mor bonda ól, zetará din ate raite mor bondegi gore, mor gaze bonda ól, zine iman ainne, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ó mor Rosulor sahabaye keram ólore, mor Rosulore Mokkar zominottún ela diye de, بغير حق. Nahok hosuri sára, hono Mokka olar hóti goijje de na, hono kiyór dase alor gorur gus maijje de na, hono kiyór sima tuiye de na, hono kiyór lok mari goijje de na, hono kiyór dase ekkán dase nuksan goijje de na. Allar zubane formadde, "الذين أخرجوا من ديارهم." Ó manúic ól, ze manúic ólore nizor bafor dunya mar dunya decottún nelai di félaiye, بغير حق. Ki sára? Nahok hosuri sára. Hosuri ki? E kafer edde mucrik ólolla hosuri óiye de re. Allah formadde, ziyan hosuri no, hosuri no, hók hotá. إلا أن يقولوا ربنا الله. Ar Rosulor sahabaye keram ókkole, ar Rosulor sahabaye keram ókkole sirif Mokkar zominor maze buk no buzor de tolla, bel no buzor de tolla, gas no buzor de tolla, añí bade oinno hono kiyóre no buzor de tolla, añárar Rob Allah, en hoi imandar óiye de tolla, Islam kobul goijje de tolla, Allar touhidore kobul goijje de tolla, ar Rosulore, ar Rosulor sahabaye keram ólore kafer ar mucrik ókkole Mokkattún nelai di félaiye de. Óiya? Héndilla ibtidai Islamot Hozrote Yasir rodiyallahu taala anhure engori zulum goijje de. Zulum goriyore cóhid gori félaiye de. Hozrote Sumayya rodiyallahu taala anhare engori bedordi zalemana zulum gori cóhid gori félaiye de. Hozrote Ammar rodiyallahu taala anhure engori zulum gori cóhid gori félaiye de. Héndilla aró oinno oinno sahabaye keram ól, Hozrote Belal rodiyallahu taala anhure keddúr zolomor maze bedordi zulum diye. Héndilla Mokkar zominor fattór óilla zominor maze ate deme hora mari, hé sinarottún fattór zabai. Héndilla káraf dóilla mari mari ore baze zulum goijje de kolima firai dibolla. Kintu Hozrote Belalor dóilla aró sahabaye keram ókkole hono boktor maze iman firai dibolla nan no óiye, toiyar no óiye. Tóile sahabaye keram ókkolore eto dóronor zulum goijje de. Hone kiyór kusuri goijje de no, hone kiyór dase onniyai goijje de no. Allah formadde, "إلا أن يقولوا ربنا الله." Añárar Rob Allah. Aró ayatot Allah formadde, "وما نقموا منهم إلا أن يقولوا، وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. E mor Rosul ar sáhabaye keram ókkol re, Mokkar mazé táito no de de, mor Rosul ar sáhabaye keram ókkol re, engori zulum goijjé de, honikiyór onniyai hóti goijjé de no. Sirif Allar zate pakor uore iman ainné de tolla. Yá yó Arkanor musolman ókkole, Arkanore alok dec banaibálla saiyé de no, Arkanor bade dase alok gori hókumot goribálla saiyé de no. Arkanor musolman ókkol mura fara zai, gas bas fariyóre, gas bas hári, héndilla meçi hári, al các goriyóre dukkita koum, nizor fuain loiyóre dase zindigi goijjé de. Fore maze tarár dase, taráre sáda di di, taráre kuli di di. Ana, óiya noiya dase mane baza baza, Arkanor musolman ókkolor dukkita foicáre tará háiye de. Ódino, hono huzur zare 30 bosór, 60 bosór, 70 bosór ziyól diye Arkanor musolman asé de no na? Allah formadde, وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Ó Arkanor musolman, Arkanore fore felaiyos, fore felaiyos, fore felaiyos. Aijja macor matá matá, mace mace recon fore buli. Tor bafor duniya, mar duniya zagar maze keti goriyóre moris háli de. Tor focimor bilot, tor uttoror bilot, doinor bilot. Al goriyóre baze dan loiyóre tui góror maze dukkita hálali boze háli de, fore fore de. Tor dada adde dadire, tor nana adde nanire, tor ma babore Arkanor koborstanot raikkó de. Ó tor Arkanor Juma mosjidor mehrab adde membore tore dangor de na. Arkanor Juma mosjidor adde Arkanor Ponjaganor mehrabe Arkanor musolmanore tuar de na. Ó Arkan, aijja engori añárattú decdha fangori, murailla januar ókkolottún azadi asé zonor bútore, doriyar mazottu yó ekkán zaga asé, doriyar fanir bútore. Arkanor musolman zeikka zeikka ziyól dur dur cece. Enke óiye, Allar poigambore hádis corifor maze formar, ze woktor maze tuáñra khet holot loiyóre fool ói zaiba goi, ورضيتم بالزرع. Ó morore iman ainno de manúic ókkol, ducmon ókkol tuáñrar uore hámla goríbolla, ducmon ókkole tuáñrar decóttu ela dibolla, ducmon ókkol tuáñrar janor adde izzotor malor háris boni. E zalem ókkol tuáñralla toiyari gore, tuáñra zodi khet holot loi zodi fool ó, Allar poigambore formadde, ورضيتم بالزرع, tuáñra zodi khet holot loi fool ó, وأخذتم أذناب البقر, tuáñra zettót maze goru sóolor les dóri felaiyó. Goru sóol falat, muc goru falat, híin loi hál các goríyore khet hola loi fool ói giyói. Allar poigambore formadde, وأخذتم أذناب البقر, zettót maze tuáñra cócon botor goru sóolor les dóri felaiyó, yáni goru sóolor fisali fori giyói, sombottir lalsit fori giyói. وتركتم الجهاد, jihadore cúri di felaiyó, hotá uanore no mano. Honnán? Añárar age, solar dóibar age, manúic ókkole serak no zalito age, solar de karun nelibar age, góre góre serak zalito de no. Zodi hono góror mazé, cólor mazé ges no táke, cólor mazé fattór no táke, boiyare zodi ba fuainde zodi serekkán niba fele, gagor górottú zodi oin górottú za fore, hégottú oin góre aní beiccó, sera góre keéngorí ana fore? Adar goldi engorí ana no fore ya? Yián engorí diya kiya fore, ar goldi diya fore? Oinno dhákottú no aiyóre boiyare mari serak no diba fán. Engorí ore mane serak dórai anodde tuáñr górore foór goríbolla. Hono bekufe zodi baáror besó óile, bútoror gona sole. Boiyar kettú gona mane? Ekbare ere dháke aní zodi ore raikké dói dile na goríbe, no dibe gona. Dibe na? Arkanor musolman ól, ket holot fori accíl de tolla goru sóol loiyóre endilla zaga zomin só sombot loi, duniya loiyóre mocgul ói accíl de tolla, وطردتم الجهات. Ducmon ól hon fode aiyór, ducmon óle ki gore? Ducmon óle añárálla ki toiyari lor yián húciyar no óiyo de tolla. Aziya Arkanor musolman ól, hususan Mongdu de Busidongor, Rasidongor, ei musolman ól, musolman ólottún dhai dhai katar katar óiyore refuji bana foijje. Allah formadde, إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Zodi ore jihad no goros, en no hoiyo, en hoiya beci asé. Jihad kiyólla goitto? Allar banda, tor bafe adde dadaye, tor dada, for dada beggúne nomaz cíki faijje. Tui nomaz cíki faijjos, dua gona cíki faijjos, gór bani faijjos, zaga zomin zura faijjos, fuaindolla bou ani faijjos, ser fuain horon di faijjos, edúkkun beggún gori failli. Kiyá? Ma bafottú en zimma asé de tolla nomaz foribálla foroz de tolla nomaz cíki faijjos. Taimor uore zakat diya fore de, zakat diya fore de, yián zani faijjos. Duniyar kuna bokunattún hoj foroz óile nesabor malik óile hoj goitto za fore de, yián zani faijjos. Allah zate pake Suratul Baraatot, Suratul Taubat mazé zendilla أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, nomazore kayem goro, nomaz foro, zakat ada goro, hendilla bade taimor uore hoj foroz óile hoj goro, hendilla Allah zate pake zen, yar 1440 bosór age Allar poigomboror uore Kuran nazil óiye de formaiye, zendilla nomazor hotá yá hoiye, zakator hotá yá hoiye, ruzar hotá yá hoiye, hendilla ma bafor formanbordari goríbolla yá hoiye, hendilla biyar ozor óile biya goríbolla yá hoiye, halal adde haram foriso gorí fare fán, elom cíka fore de yián yá hoiye, hendilla dase Allah zate pake Kuranor ayat ibá yó yá nazil goijje yá. Allah formadde, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Allar banda, sona cíki faijjos, سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Sura Fatiha cíki faijjos, Sura Nas adde Sura Falak cíki faijjos. Gura hafeze Kuran boni failli, daktor boni failli, injiniyar boni failli, mastor boni failli, boro uggwá asé, dhoóñr uggwá asé, uggwá boni failli. Ana Allah zate pake en hoi de yián keno manos, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Ducmon ólor mukabela toiyar ó, tuáñra dase hátiyar toiyar goró, tuáñra musolman ólor fisali ducmon ól, kafer adde mucrik ól, hono boktot no hono boktor maze tuáñrar fisali táiyore tuáñrar uore hamla goribo. Bútoror guda baindótte, guda bañdí baiccór maze uggwá faní loiyóre thek gorí bazaiyóre uggwá faní diya fore de na. Nuna no banibolla, dhol sólibolla, te nuna sólibolla. Baáror uggwá façi diya fore de no na. Allah formadde, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Ó musolman, zendilla tor bañdon nan zoruri accíl, zendilla fualla bou anon nan zoruri buijjós, zerfon horot dibolla zoruri buijjós, hendilla bazar hendilla gari loibolla zoruri buijjós, zaga zomin zuraibolla zendilla zoruri buijjós, hendilla ducmonor mukabela goribolla tuáñttún baza hát átiyar cúru goron nan zoruri buza no foitto na. Oinno gulo far ói giyói, ehón hoóde kessú nai, ehón hoilé ki goittá? Tóile tui Allar hókum no mano de tolla, Allah hoiyé de yián tui toiyar no goró de tolla, tui hoódde hotá yián akolor hotá no, beakkoli hotá. Ahéro Allar nobi formadde, "وتركتم الجهاد", tuáñra jihad gorá cúri di felaiyó. Zettór mazé jihad cúri di felaiyó, jihad cúri di felaiyó. Allar nobi aró formar, "إذا تركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا." Allar zate pake añárar uore hoto dóronor beizzoti nazil gorí diye, hoó sai. Hoto dóronor beizzoti. Eén Arkanor mazé fordanocin Amina no accíl de no? Bafor muúntu adde bor báiyor muúntu, nizor cúddor boin adde zerfua, eto beci córminda, bafor muúntu, báiyaindor muúntu bát háñça dibolla aite córmaito de héndilla córminda, maa boinain ól, Arkanor musolmanor maiyafuain ól. E naf doijjar sóre sóre, naf doijjar sóre sóre, uidda uidda beforda mara lac faa giyé de, asé ki nai hoó sai? Há? Hoto beizzoti, Allar nobi formadde, "إذا تركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا." Allar zate pake tuáñrar uore beizzoti musallot gorí dibo. Hé beizzoti, honíkiye dur gorí faitto no, honíkiye dur gorí faitto no. Hé de zetará jihad gorá cúri diya, jihad gorá héri di felaiyé, zetaráttu rifuzi bana óiye, rifuzittú nizor decor mazé honíkiye zai faitto no. Allar nobi formadde, "لا ينزع", ze ekkán rifuzir zindigi, beizzotir zindigi, ze ekkán decór sára zindigi, beizzotir zindigi, zendilla hotá tar zindigi, beizzotir zindigi, ze ekkán asé yián, Allar poigambor formadde, "لا ينزع حتى ترجعوا إلى دينكم." Zetodin foijjonto hádis córif ibár háciyat, baina sodoror mazé dinore tabir goródde jihad loi, Allar poigambore formadde, "حتى ترجعوا إلى دينكم، إلى جهادكم." Zetodin foijjonto jihadot no lamot, etodin foijjonto beizzoti matharottún félai di faitti no. Ar uddin Rosule formadde, Allaye formar, "إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما." Ze dec hárai felaiyos, gór hárai felaiyos, woton hárai felaiyos, fote gare nizor babar ator egana gucthi hárai felaiyos, rifuzir zindigi goijjos, zodi jihadot no neelos, Allah formadde, "إلا تنفروا", zodi no neelos, "يعذبكم عذابا أليما." Dordnak azab dibo. Bordac gorí no fare de endilla Allar zate pake azab dibo. Hotún dibo, hondilla dibo, hontú dibo, hono hotá sára. Allah formadde, "يعذبكم عذابا أليما." Allar zate pake tuáñrare dordnak azab dibo, beci beizzotir azab, beci bordac gorí no fare de azab dibo. Yar bade aró Allah formar, "ويستبدل قوما غيركم." Allar zate pake, ó goru sólle fola fola accíla de, khet halale fola accíla de manúic ól, duniyar muhabbotor mazé foriyóre jihador lain ektiyar no goredde manúic ól, Tuáñrare de asé decóttun hélai diyóre, tuáñrare de asé hé zaga yíanottun bodoliyóre, ويستبدل قوما غيركم. Allah formaidde, tuáñrar dóilla héndilla añár hotá no manoiya, tuáñrar dóilla añár de Allar Rosulor muhábbot no rakóiya, foroz ada no goróiya, sunnot mutabek no solóiya, koum zin asé hínore, zaga yíanottun lari félai, zaga yíanottun bodoli, ويستبدل قوما غيركم. Ar uggwá koume zagat ani dibo. Ar uggwá koum, óiye na dode. Háire. Gum gattola, hum gattola, bot gattola boiyóre. Endilla tik duijja foranor mazé boiyar bade gorom fore de thaimot. Uggwá de asé murar, uggwá de asé endilla Arkanor bilottún adde murattún bari hái hái aiyédde boiyar gaat battí dibe hela fonna zai. Fonna. No fonna na. Allah formaidde, ويستبدل قوما غيركم. Tuáñrare bodoli félai, tuáñrare lari félai, ar uggwá koum aiyé zagat ani diyum. فلا تضروه شيئا. Ze koumore laijje, jihador torof toiyar no gore, jihador toiyari no gore, jihad goriyóre fosón no gore. Allah formaidde, tuáñra de asé na, Allar zate pakore tuáñrare dec sára banaile, tuáñrare de asé mal sára banaile, tuáñrare beijjot banaile, tuáñrare azab dile, فلا تضروه شيئا. Allare tuáñra kiccú gorí no fariba. Hone hoódde? Allah. Kuran ar hadis mutabek, engori kompiutar lagai di saile, kiyór kompiutar? Kuranor adde hadisor kompiutar lagai di engori Kuran hadisor uzu saile, aijja ehón duniyar maze musolman ókkole kiyólla duk fadde hoi fare né? Yahud adde Nasara ókkolor barudor tole, jet plane loi adde bulldozer loi de asé, sesi gele de, sekta gori gele de, musolman ókkole wahid ciz ekkán jihad cúru diye de tolla. Yahud adde Nasaralla, kafer adde mucrik ókkololla, uzu goríballa, les behayanore uzu goríballa, wahid elaj óilde al jihad, al jihad. Kire? Yián sára hono ufá nai. Allah buzíballa toufik dan goró. Amin. Tóile ela hoiyum, hodún manúic ókkole en hoitaró, aijja Arkanor musolman ena de asé, Allar naformani goijjé, Kuran adde hadis mutabek no sole. Tóile Rosule, Rosulor sahabaye keram ókkole Allah adde Allar Rosulor naformani goijjé de niki? Tarattún kiyólla jihad gora, tarattún kiyólla hijrot gora foijjé? Mane, sahabaye keram ókkole hobar goijjé hijrot? Hobar? Ibá ki maik diye de aró waz goribolla? Mosjidor maik diye waz goribolla. Etto zala firat ken bazilam aijja. Zala maik bazi diye, zala firat bazi diye. Ki hoó? Sahabaye keram ókkole hosur goijjé? No gore. Allah Kuranor maze sahabaye keram ókkolor tarif gorédde. Cáhe matár maze de asé hékmot goi, laitte sul hára no goi, théngor maze but no goi, gar maze nait tulla, nait marha gonji no tok, Rohingya leká no tok, futbol kelar futbolor sokot de asé marha no tok. Allah formadde, Muhammadur Rasulullah. Muhammad de asé Allar Rosul. Muhammad Allar Rosul. والذين معه أشداء على الكفار. Muhammador fúañti zetará iman ainné Muhammador uore, Allar uore, Kuranor uore, لا إله إلا الله محمد رسول الله. E Muhammador fúañti zetará iman ainné, Rosulor hotá mainné, Allar hotá mainné, Rosulor itaat, Allar itaat goijjé, itarar tarif gorédde Allar zate pake, أشداء على الكفار. أشداء على الكفار، أشداء على الكفار. Sáhabaye keram kuffar ókkololla beci sokto. Kintu iman ainné de iba ze decór óuk goi, zibá óuk goi, hala óile óuk, ranga óile óuk, gorib óile óuk, tondor óile óuk, tarálla buliyóre beci rahám doya. رحماء بينهم. Sáhabaye keram ókkol afosor maze beci ekzone arekzonore ador adde muhabbot goróinna. تراهم ركعا سجدا. E sáhabaye keram beci ruku goróya, beci sójda goróya, foroz nomaz foille tará cúroya no, nofol nomaz foille tará cúroya no, tahajjud foille tará cúroya no, ruza foille tará cúroya no. Allah formatte, تراهم ركعا سجدا. Taráre dinot saileyó, raitot saileyó, Allar zate pakor bondegi gora, gulami gora, ruku adde sójdar halotot, yani nomazor halotot lot faiba. Tará ze hono ham gore, Allah formatte, يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Allar fozol tuade, Allar razamondi tuade, Allah sáhabaye keram ókkolore nam gorótte na. Añára to sáhabaye keram ókkolor nam gorótte ki hoóre? Há? Hozorot Siddik Akbaror nam hoinnó, Hozorot Abu Bakaror nam ki nam? Hozorot Abdur Rahman. Ki nam? Abdur Rahman. Yián to fúniyo. Hono sáhabaye keram ókkolor nam fúnile rodiyallahu taala anhu hoóre na. Yiánor maána ki hoóre na? Sáhabaye keram ókkole Rosulor fúañti, fúañti, fúañti amol gorí gorí Allare endilla razi gorí félaiye, razi gorí félaiye. Allah tarálloi razi óiye, ورضوا عنه, tará yó de Allalloi razi óiye. Allah yó tarálloi razi, ítara yó halloi razi, Allalloi razi. Sura Bayyanar last ayat. Tóile sáhabaye keram ókkole honikka hosuli goijjé de na. Sáhabaye keram ókkolottún Allar poygamborore nubuwot adde risalot zahiri toror fore tomar 40 bosór óiye. Allar poygamborore nubuwot adde risalot kam goronor fore Allah formatte, "Ó mor Rosul, tuñí duniyar maze ze kufuri adde cirik loiyóre duniyare andár gorí félaiye, añí Allah ek zatore fore félaiye, duniyar manúic ókkolore añí Allah ek zatore foriso do, añí ek zatore manibolla dawot do. قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله تفلحون." 3 bosór luwai, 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 zare gom lage, zar bútore hasanat adde ase, adob, ahlak gom lage, Allar poygamborottú zare fosón lage, Allar poygambore 3 bosór foijjonto endilla luwai, luwai kolimar dawot didi, endilla 5 bosór, 3 bosór furanor fore Allar zate pake Kuranor ayat nazil goredde, "فاصدع بما تؤمر وأعرض عن الجاهلين." Allar boyan goro. Óite óite zettór maze 5 bosór óiye, ho bosór? 5 nobowi óiye, Mokkar kuffar ókkol adde mucrik ókkol beggún Rosulor adde sáhabaye keram ókkolor ducmoni gorí giyé goi. Foila cúrut Siddik Akbar iman ainné, Hozrote Hodijatul Kubra rodiyallahu taala anha iman ainné, héndilla de asé Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu iman ainné, Hozrote Zaid ibne Hares iman ainné. Islamor daira zeto bari za, Mokkar kafer ókkole Baitullar maze 360 but fuza. Itara howa mane de 360, Nasara ókkole mane de tinna, Yahudi ókkole mane de duwa. Ziyar zaiyar maze kar zibare gom lage, fattor zibare gom lage, ibare huda mani gota. En óite óite 5 nobowi óiye, 5 bosór age óite Allar poygamboror hísabe fisali goijje, hísabe fisali goijje, sáhabaye keram ókkolor hísabe fisali goijje. Allah formadde, Zulum gorer, zulum gorer, hono bordac gori no fare, bordac gori no fare. Allah Kuranot formadde, "وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد." Asé zulum. Lastottú Allar poigambore sáhabaye keram ólore order dedde, "Ó mor sáhabaye keram ól, tuáñra beggún faille beggún zagói, no faro tóile zetarattú rasta asé, zetarattú asé suzuk, tuáñra Mokkattú nizor bafor duniyat de, mar duniyat de sári, ó mulk Habasot bazi hijrot goró." Hoçé? Ehón Afrika muluk, ehón dec asé de bóle Ethiopia asé, Sudan loi basé. Tóile Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamore Allah zate pake elham gori diye, ba wohi loiyore zanai diye, tuáñr sáhabaye keram ólore bafor duniyat de, mar duniyat de sári hijrot goitto hoó. Allar poigambore Modinat de Mokkare zaiyore, dendak dendak saiyore honnán betor óibo de yián zai. Allar poigambore sáhabaye keram ólore hoó de, "Ó mor sáhabaye keram ól, imanor dhon, imanor doulot, imanor sombot, sobse boro sombot, sobse boro nemot, yián zodi basaito mone hoó, jan zodi basaito mone hoó, izzot zodi basaito mone hoó, mulk Habasot maze hijrot goró. E decor maze ziba raza asé, ibar nam Ashama, ete lokob asé de Najashi, iba de asé lungi uku kara no gore de manúc, iba de asé héndilla mottora zulum no gore, luwat kuare cokot no gore, manúc ólore insanor dam rake, héndilla badca, tuáñra he decot hijrot goró. Yar baade hoggwá manúc musolman óiye, Allah muarrikin ókkole, sirotdan ókkole lekédde, sairgwá bóle maiyafua sahabi, 11 ba 12 bóle morotfua sahabi. Hér bútottu Hozrote Usman rodiyallahu taala anhu, Rosulor cúddo zerba Hozrote Rukiya rodiyallahu taala anha, tará tóile maiyafua sairgwá, morotfua sahabi hozon? 12 zon ba 11 zon. Beggún mili hozon óibo? 16 zon. Hoçé giyé goi? Jiddar sorbai no loiyóre bút loiyóre hé zomanar sodori goittó de, sodor baki ólar bút loi Mokkar zominottú sur gori sur gori ofote ofote neliyóre imanor doulot basaibálla sáhabaye keram ókkole nizor duniyat, bafor duniyat asé dec sári, nizor bafor duniyat gór sári, héndilla nai hoçé dec sáriyoré, ایمان کی ہے دولت، ایمان کی ہے دولت، اہم ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Ei imanor doulot, imanor doulot, yián kolomot loiyóre, dec sára buli, dec sáriyoré, sáhabaye keram ókkole, ek mottor mulk Habasat giyé goi hijrot. Tóile sáhabaye keram ókkolor sunnot, sáhabaye keram ókkol hijrot goijjé, añí ar de uní hijrot goillám. Ére táke tará, táke, era Mokkar kafer ar de mucrik ókkole hóbor fai. Ére duwá manúc fetháiye. Añárar decóttu hodún boddin ói giyé de manúc, beci hóraf manúc, eganat de begana, eganat dormiyanot begana gorí di, bafe futor dormiyanot maze fak gorí di, maa fuar dormiyanot maze fak gorí diyóre, itara ekkán noya dormo loiyóre dase, ere dase ekkán ham cúru goijjé de. Endilla hodún hóraf manúc ól, añárar decóttu tuáñrar decór maze aiyé goi, manúc cúno de añárare Mokkat gosai do. Hone hoó de? Mokka, kafer ókkole dec sári giyé de doya. Zendilla añí ar de one Mokkar, héndilla de asé Arkanor zominottún, edún duk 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 danga foronor foreyó, edún duk danga gorí sókor faní ar de hún bacai aiyonor foreyó. Kafer ar de mucrik ókkole añárare loi zaibolla buli hoiyóre, ekbar na duibar tinbar ere Arkanor endilla Bangladecor dase sarkar loi bolok gorí, añárare óto de zulumor maze felaibolla dase de toy sinzara na. Accá, ki accá? Kintu añárar hono hotá nai. Añárare ki decótta hók dibo, añárar insanor hók ki dibo, Añárar zaga añárare dibo né, añárar mulanor añárare dibo né, hono hotá sára, añárare bóle nito aiyér de, añárar gasor mohór no di, añárar hók no di, añárar gór no di. Ói na? Ela sáhabaye keram ókkole roiyé, 16 zon hijrot gorí fuzi boni roiyé. Óite óite korib korib 2 mac óiye, Allar foigambor ere Mokkar mazé asé, Mokkar mazé asé, Allar foigamboror muúntu akka dóiya, muúntu asé debal dóiya, kafer adde mucrik ókkole zulum setum goittó aiyér de, óile rukó ói accíl Hozrote Abu Taleb, Abu Taleb, honno? Sordar accíl. Aró uggwá asé Hozrot Khadijatul Kubra radiyallahu taala anha accíl. Tóile íbar gucthí bari de tolla, íbar gucthí bari de tolla, Khadijatul zulum goittó aiyér de, himmot nai to. Ekdin na, Héramor mazé Kuran Córif forer, Suratul Najmor ayat ibá forer, "Fasjudu lahu wa'budu." Ayat sujda telawot gore. Kafer adde mucrik ókkole Abu Jahil tará, Utba tará, Shaiba tará, dawot gori asé. Allar foigamboror Kuranor awaz fúni, Allar foigamboror keraat fúni, telawot fúni, ayat sujda zettót mazé Rosulor sáhabaye keram ókkole Héramor mazé boiyóre telawot gorer de somot, ayat sujda dóri félaiye, sujda diye goi. Kafer adde mucrik ókkolottún honikkiyottún asé, hotár himmot no accíl de, tará sujda no zai, boi tákon na, endilla ruf sagiye goi, ruf sagiye goi. Kurane en tana tainne, en tana tainne, kafer adde mucrik ókkol ene kafer no. Kuran ar adde Rosulor ducmon, kafer adde mucrik ókkol foijjonto sujda goijje. Hotá buzí faijjó né no? Rosulor sáhabaye keram ókkole ayat sujda telawot gorer de deki, musolman ókkole sujda gorer de deki, ore kafer adde mucrik ókkol sujda no gori no fare. Ó Rohingya musolman ókkol, ó refuji manúic ókkol, hiyal gorí so, Mokkar dase lal kafer ókkol, kafer ókkol dase bujjalor horat kafer ókkol, hítara foijjonto sujda diye de deki ore baade, Kuranor ayat fúni baade, musolman ókkol Rosulor sáhabaye keram ókkol sujda diye de deki baade, kafer foijjonto sujda no zai no fare. Aijja Rohingya musolman jinisot hái baade, héndilla dec sári baade, héndilla baade edún zulum setum hái baade, horat horat honor halotor mazé foijjonto mosjidor dorwazar mazé baade boi zai fare, mobail kelat fare, jua kelat fare, muazzinor azan dile amir sáb ókkol, bura manúic ókkol, oinno manúic ókkol nomaz foitto aiyér de, Allar bondare nomaz foitto anai no fare. Oke no? Kafer foijjonto sujda no gori no fare. E hóbor yián mulk Habocor mazé endilla mochúr óiye de, hóde Mokkar mazé manúic beggún musolman ói giyé, musolman ói giyé, ar bóle musolmanore zala bola no gore. En hoi ekkán golot hóbor mochúr óiye. Ela sáhabaye keram ókkol 16 zon zetará hijrot gorí refuji boni mulk Habocot aiccé. Ítara hoódde óiye, alhamdulillah, añárar decór manúic musolman óiye, musolman óiye de, kalma foijjé de, ítarallá ar honó zulum zetum nai buli hoór, honó hótara nai buli hoór, zai goi en hoi, ya korona ói zar goi, kessú kessú goille gai, ar kessú fáñtot asé, sáf de no, golot hóbor. Ki hóbor? Ela só, onora to 2017 taila. Yar age 78, 91, 78, héndilla dase 2017, 24, óine? Iyó to ta boro hon óibo. Ar gelle bosór aiccé. Onorattú yar 9 bosór fura. Hóbor to, yar yián ki uggwá hom macór de, en uggwá hóbor óiye, en uggwá hóbor óiye, zendilla Mokkar mazé manúic musolman óiye buli hoi. Mokkar mazé zulum zetum no gorer buli hoi, zar zar gór tare tare dibo hoi. Sáhabaye keram ókkole golot ekkán hóbor fúniyóre zendilla refuji boni, ó mulk Habocor mazé azadir sáte zanar de malor dase hefazot loi, Allar bondegi gorer, hindin dase duha háiyore, onno háiyore dase Mokkar zominot ai, ar ekbar dukkot fore gel goi. Yá yó fúbu endilla ekkán óiye de na, ken óiye? Añí baade e agurá fúdor, kucca háiyor, fúnno diyóre dase mukór mazé sumú fótar diyóre fereta koumor. Itará bóle zar zar gór taré taré re din, tarár bafor din añárar niki, hín añárar bafor din añárar ratat rat moza mozai. Ónor sere fakko gorí gorí, hañdor mazé dase manúic ókkole saf buwai buwai, átor mazé dase saf buwai buwai, hala fáñrottún dase duniyare ar tor bandi di. Tui fura di felaiyós de, añár bafor din de, mar din de, birat mazé añár baf fura di felaiyós de, tottú ki añár gór diya fore, tui ki añár gór diya dóiya, há? E Rohingya musolmanottú gin ditte na de, gin ditte na de, gairot na de, his na de, át fara felaiyé de, fol ói giyé de, fol ói giyé de, fol ói giyé de. Ken hotá? Abba diyé na? Zaire hoddúr ziyól na de? Abbar hoddúr ikká dugura diyé? Tara hukum niki? Ahol hoçé giyé né? No, ekbare tará, tará dec faiyé dé ri. Taráttu mustokil uggwá dase kanun baniyóre dase dec hísabe ówa no foribo na. Noóile Bormáttu ówa foribo, noóile taráttu ówa foribo, noóile añáráttu ówa foribo. Añáráttu ówa de añára zubanottu hoówa no foribo. Kiyá? E Rohingyare hásil loi, Rohingyare ham loi, tódde dec luwa, hók luwa, nafot dóijjar hañsat dóijjar zana foribo. Honó ekkán hasfit no óite, sódde dhoóñr biya gorí no na. Yá zon muhtaram ar buzurg dustó, sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain, fañs nobir mazé, mulk Habocor mazé dase 16 zon sahabaye keram rifuzi boni táke de somot, golot hóbor fúniyóre arekbar Aisha de arekbar obar zulum, abar obar zulum. Arettún aró obar. Óite óite dase aró 2 mac baraiye, 2-3 mac óiye, Allar poigambore zade, azettór mazé kefer de mucrik ókkolor obosta beci hóraf, tarár fus beci loiye, musolman ókkolor janor dase kirecca boinne de, kúnor kirecca boinne de, tará halot zettór mazé deikké, Allar poigambore arekbar ókkolor uore de, ó mor sahabaye keram ókkol, imanor sombot ar de doulot baso, arekbar hijrot goró. Hore goró. Óto de, hemottor mazé yá 82 zon ba tin zon morot fuain sahabi. Hozon? 82 zon ba tin zon. Maiyafuain sahabi óilde 18 zon. Hom no bare? Mokkar kafer de mucrik ókkole ei hísabe siber, ei hísabe siber, ei hísabe zulum gorer, ei hísabe zulum gorer, honodin ar ekkán sahabaye keram ókkolottún lou bair no gorer de nai, sókor faní no felar de nai. Raite de dine sahabaye keram ókkolor uore zulumor baris felar de, zulumor azmani silsila jari goijje de thaimot Allar zate pake musolman ókkolor dairare barai de. Zeto ducmon beci, heto Allah musolman barai de. Allah formar de, "يريدون ليطفئوا نور الله." Kafer de mucrik ókkole erada gorer de Allar nurore fore fore buzai fele fella. Allar nur mane Islam dormore dase duniyattú házai fele fella. Rosul ar sahabaye keram ókkolore, musolmanore duniyattú dóngco gorí fore fele fella. يريدون ليطفئوا نور الله. Allar nurore buzai fele fella erada gore. Tará erada gore, tará gorer de yián tará Allah zodi no saá gorí faribo na. No faribo na. Allah formar de, "والله متم نوره ولو كره الكافرون." Allar zate pake tará házai fele fella sailé, din Islamore buzai fele fella, házai fele fella sailé, "والله متم نوره ولو كره الكافرون." Allar zate pake kafer ókkolottú gom no lagilé, kafer ókkolottú dase gin lagilé, kafer ókkolottú dase ocanti lagilé, Allar zate pake din Islam yiánor kameliyot foóñsaibo, Allar zate pake din Islam yiánor kamel ar de mukammel goribo. Keén hoó? Goijjé ki no goré? Tóile muhtaram ar buzurg dustó, dusra motto sahabaye keram ókkole hijrot goijjé de yad asé? 82 zon ba tin zon sahabaye keram ókkol, morot fuain sahabi, maiyafuain óilde 18 zon, tara hoddúr mulko Habocor mazé zaiyóre asé zindigi gorér. Yá hát dóri Tará eçé zindigi gorér gorér. Eçé motón sahabaye keram ókkol asé, ze tará kafer ókkol rasta rasta bói asé de tolla, fara asé de tolla, yá baba hosta na de tolla, suwari na de tolla, zai no fare, kafer ókkolore hátottún girattún eli no fare, en hodún asé komzor mustazafin ókkol Mokkar mazé táigiyoi. Hoçé táigiyoi? Mokka. E hotá no bolla. يريدون ليطفئوا نور الله. E Mokkar kafer ar mucrik ókkole Allar nurore duniyattú buzai félaibolla, Islam buzai félaibolla cesta gorer de óile buzai faribo na? Samma bandure bel di no farer buli. Hone? Hone zai no fare de? Samma bandur hoto na ele? Há? Moiror baade bel gorile andar ói no na? Ite bole belor ducmon, belor loi hasod gore de, ducmoni gore de, tar sókor maze pabar nai de. Ana, فلولا الخفاش لا يضر الشمس. Samma bandure bel di no fare buli, bel no uri táibo na? Accá, uçí de yó belor pabaror maze, belor maze, pabaror maze forok honi aibo na? No aibo na? No aibo. Samma bandure bel di no fare buli. Samma bandur no deká faribi de, tui dinor maze no neli faribi de. Ratiya neli ore tui haddo joma gorgoi. Ar to de tamam mohluk ókkolor faidalla. Ziyan baze nizor modaror uore baze bel tulibolla elan gori di. Óde de bel fottí din uçí aiyér de na. Aiyér de na, e Mokkar kafer ókkole, Mokkar mucrik ókkole, Rosulor sahabaye keram ókkolore Islamore de no farile, Allah formadde, والله متم نوره ولو كره المشركون. Allah ki goribo? Goribo? Accá, fol gori bole ki dei no fare? 14 dine sanar fol dei no fare. Sere sere duri debe na, gán boi ek boi. Ki dei no fare? 14 din na? Kitabor maze leké de, دوام القلب لا يظلم البدر. 14 din na sanar fol zodi fol hore dei no fare buli. 14 din na sanar fol, 14 din na sane gase ful pawar duniyat daille buli ore, 14 din na sanore fol hunottú gom no lar buli, 14 din na sanar folot maze hono ekkán homi aiccé na, san hono gase ite dei no fare buli dorai ore pressure mai, abbar zen aiccé hen goille gode asé na zai. Buzó na? Tóile fol hure 14 din na san dei no fare buli. San to hono din goli no zar, sanor folor maze nuksan no óiyer, homi no óiyer. Allar nobi ar Rosulor sahabaye keram ókkolor Islamore kafer ar mucrik ókkole dei no fare buli. Allah zate pake Islamore duniyattún hádabolla mouka no dibo. والله متم نوره ولو كره الكافرون. Akelo. Cóitan musolman na kafer? No matiba. Engori giya kutte gele de, utte na de. Musolman? Kafer no hoiba na? Kafer no? Accá. Kafer banailo. Oi, kafer diye na, añára musolmanor akida, Allar forman, Rosulor forman. Añárar dustó na ducmon? Dustó na ducmon? Baf dadar din na ducmon, ebbe guru gujjattún de ducmon. Añí hoddin Allah formadde, إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Cóitan zati, cóitan iblis, ítar zati, ítar muttabiin, beggún insán zati zedune kalima foijje, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Musolman ókkolor ducmon, hone hoó de? Allah, Ar ek ayator maze formadde, "إن الشيطان لكم عدو", cóitan tuáñrar ducmon, "فاتخذوه عدوا", cóitanore ducmon buli buz, cóitanore ki buli buz? Tóile cóitan kafer, cóitan kafer de tolla, Allar ducmon de tolla, Rosulor ducmon de tolla, Allah mainne de, Rosul mainne de, ítarar uddá ducmon, ítarar uddá ducmon. Ene añárar baba de madde ma haware jonnotottú dúa dine lage de hone hoó zai? Hone? Hone? Ene ekkán hotá hoó zai, ó Rohingya musolman. Tuáñttú goru sur goijjé, tor ducmon no. Tuáñr mobail sur goijjé, tor ducmon no. Tuáñr poket maijjé, tor ducmon no. Ó ducmon, ó ducmon, zibá iyót asé baf dadar duniyar din háriyo, híbattún aró bor ducmon, furan ducmon hon ói zai. Ayate ónor añárar baba de ma habar bira, añára tarar pustor bútore accílam de, añára de ónora, añára beggúnor dase asól dile accíl de jonnot. Baba de ma habare, ayate ónor jonnotottú nelai de hone hoó zai? Cóitan, añárar baf dadar duniyar bira hári loiye de íte, eto Allar naformani goijjé, Allar ducmon, Rosulor ducmon, ayate ónor ducmon, ayate ónottún Arkanor zominottu zetará bira hári loiye re, aijja tará kettali gore, ítara añárar dustó óibo né naki ducmon óibo hoó zai? Keén óibo? Allah formadde, "لا يتخذ الكافرين أولياء." Hé musolman, kafer ólore, Yahud ar de Nasara ólore, hono woktor maze monor manúic ar de dustó mani no loi. Hono woktor maze monor manúic banai no loi, dustó mani no loi. Bedor hotá de monor hotá hoiya bani no loi. Tor musolman báiyore loi ducmoni gori, tor kafer ducmon zin mucrik ól asé, ítarar loi uggwá óiyore musolman ólore tui zada duk dis. Mane, añárare zeto dibo dibo, sabo, sar añárare ze faní no diba duo goi, saf faní neilibo né? No mate de zehón na, añáre ne deha de hotá. Añárare zomzomor faní loi duo goi, ya to zoror faní loi duo goi. Soror faní loi duo goi. 1500 fut gaijjo de endilla, jari faidor faní loi dule duo goi. Añárattún honottún maze saf faní neilibo na? Neilibo na? No neilibo de mane. Kafer ar de mucrik ól, Allare no mane de óile, Kuranore no mane de óile, ó Allar banda, tor keén de dustó tore kene balai goribo sai? Añára zen dule saf faní no neilibo, kafer ar de mucrik ól, tuáñra de ar honottún dustó no faribo. Oke no? Accá. Zura fuk gore, halantara fuk gore, hosura fuk gore. Zeto modu hábo de hábo goi. Ki hábo de? Halaisa hábo goi. Góror dase bisar rata gura de kuri gura hábo goi. Sebar de angur hola misti, beggún hábo goi. Bisar uggwá bisar, zubanor maze, dator maze bis asé de. Héndilla uggwá zodi zoura boro zodi modu hábar táke de óile, aññá ami báiye de asé hoórile, modu boribo né naki bis boribo? Zeto modu hábo de hábo goi, zeto hóro hábo de hábo goi. E fainna bottu no, zoura bottu de halandara bottu, bisalu hábottu, odode zubanottu bis neilibo de, tore odode kut mariyore dhongso goribo de. Oke no? Há? Zoura boro ziya, héndilla halantara gore, zinore ebbare fura fela gore, faiye ebbare fura fela gore, inore modu hábo de Ruáingga begare to. Há? Tuáñre honottún maze kut no maribo buli de zos naki? Tore odode kut maribo, aijja tore, aijja zonara, ar din iti boice táibo de táimor maze tore háibo ya. Hare háibo? Ekká hotá fúniba na? Ekkán zomana kitabot leikké de. Uggwá bóle buriye bagor só faille. Ki só? Bagor só. Híte burittún baze hodún sóol accíl. Sóol fali fali ore sóol besi besi sóolottú dud dui dui. Aiyóre buri ibá de nati futunor zindigi hára. Ó bagor só de fale, sóolottú dud hába hába dór goijjé. Baiccó loiye, bagor só, bagor só sóolor fúañti sóre. Arek din buri sóol sóre to kirot giyé de somot, baigge ódde les lari lari burir fúañti, sóolor fúañti ódde kelar. Hoçé kelar de? Kirot maze kelar. Muranottú baigga uggwá deikké. Muralla baigga. Oba. Edike januaror fúañti añára murar bagor fuain. Aziya januaror fúañti zindigi gorer. Bañc cáken gura madde añára radar banai diyé, fúañti zindigi gorer. Aziya bage gusso há de na. Aziya bagor fua ken, baigga ken de sóolor fúañti kar heban gori sóre. En hó, murarottú daiyore de baiggattún gin fitta de daiyore daiyore. Murarottú de dak mare, zar hotá te buze. Ó baigga, tor fúañti sóredde sóre, sóredde in sóol no ne. Tui bagor fua no ne? Hítarar les hondilla, tor les hondilla. Hítarar tuáñra hondilla, tor tuáñra hondilla, tarar ga hondilla, tor ga hondilla sa. Tore saile dhor lage, tore saile cúndor lage. Há? Híinore saile hondilla, tor cókol de, tor cókol loi ekka sa zai. Tui bagor fua no ne, sóolor zindigi ken goror? Hone hoiyé de? Undi murubbi goi dak diye de, itarar murubbi. Hétu no. E buriye faille de sóolottú dud hába hába ai baigga. Engori ere sokare saadde, kilar maze zinottú dud hába fala óiye. Inor uzu di andi saiyé ar, nizor uzu saiyé ar. Zatore tebare, gare tebare, bec kom zettor maze deikké uitar hotá loi, tui de ura aiccí de in mari bella. Tui yó in mari hotte endilla januar no ne, aijja inor maze en zindigi gorer en hoiyé mattor. Baiggattún de asé bahaduri aiyóre, gairot aiyóre, hé tunar maze burir muntún ze sóolottú dud háiye, sóol ibare mari di siri félai háiyore, les fua goríyore bái zongol goille goi. Hoçé goille? Zongol goille. Kitabot lekédde, sair jomatot fuain ore añára foraiyí. Kitabot lekédde wakiya ya, era buriye hoódde, beci afsus goríyore perecan ói. Ó baigga só, tore gura hále de moratot fali. Ze sóolottú dud dui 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 tore hába hába gá dór goraiyum. Tui aijja de gár maze bole sór baigga óiyo sa. Ze sóolor dud háiyore tui fala no óiyos. قتلت شويحتي وفجعت قلبي وأنت لشاتنا ابن الربيب. E baigga, tui aijja kotol gorí felaiyos, mari felaiyos. Zibar raze ulanor dud háiyore tui gá dór goijjos, ibare ken mari dili, tore raze añí ibar dud hába hába faille de mane. فمن أنباك أن أباك ذئب. Tore hone hóbor diye, tore hone zanai diye, tor baf de asé baigga de yián. Tor baf ki de? Baigga de yián tore hone zanai diye. Afsus gorer roiye, afsus gorer roiye, baigga fala dibo iba. Sóol uggwá mari háiyore, sóol uggwá mari loiyore, razo murubbir hotá funiyore hoó de, azadir sáte murar maze zindigi goríbolla, burir átottún burir sóol mari, kilottún de asé murar bagan dóijje goi. Ki dóijje? Mura bagan dóijje goi. Aijja musolmanor fuain ól, ó aijja musolmanor fuain ól, kalma wala musolman, tuñí Allah ek mainno de, Rosul ek mainno de, Kuran ek mainno de, Baitullah ek mainno de. Beggún ek mainno de no, beggún ek mainno de. منفعت ایک ہی، قوم کی نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی۔ دین بھی جمعہ نبی ہے۔ کچھ بڑی بات ہوتی ہو کہ جو مسلمان بھی ہے، فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتی ہے۔ Musolman ókkol, bura buri hoiyé de no né, te to aró hono to miçá no. Allah formadde, لا يتخذ الكافرين أولياء، لا تتخذوا عدوي وعدوكم. Allah formadde, añár ducmon adde tuáñrar ducmon ólore honóttor mazé dustó mani no loiyó. Ki mani no loiyó? Dustó mani no loiyó. Tóile muhtaram ar buzurg dustó, ó Mokkar zominot Rosulor adde Rosulor sahabaye keram ólore dec sára bái de, woton sára bái de, musolman adde sahabaye keram ólore furaibálla Mokka ola beggúne cesta goijjé de, gorí faijjé né naki no fare? No fare de na? Tóile itará sar buli, samma banore bel dei no farer buli, fol kure da zendilla soddo dinna sam dei no farer buli. Azi Arkanor zominot, Arkanor zominor hók loibolla, hók loibolla, zetará Rohingya musolmanor mujahid fuain ól, Arkanor zominot giyé, samma banore tarare dei no farer buli. Hone? Fol kure soddo dinna sanor san dei no farer buli, soddo dinna san yam lage hone yela faibo naki? Soddo dinna sanottún goli za foribo naki? Foribo na? No foribo na. Allah formadde, ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. Ó duniyar musolman ól, hususan Arkanor musolman ól, Rohingya musolman ól, Allah zate pake formadde hone, Sura Hudor 113 nombor ayatot, hone? Sura Hudor 113 nombor ayator maze, ولا تركنوا إلى الذين ظلموا. Ó musolman ól, tuáñra de zalem ólor ikká duki no goijjó, zalem ólor ikká solasol no goijjó, zalem ólor dusti dari no goijjó, kafer adde mucrik ólor gune no goijjó, kafer adde mucrik ólor san no diyó. Tóile kainor maze Allah formadde, فتمسكم النار. Tuáñre jahannamor nosib de, tuáñr thikana jahannam óibo, tuáñr thikana jahannam óibo. وما لكم من دون الله من أولياء. Allah formadde, tore de tuáñr Allah naraz óiyore, tor uore gussa óiyore, bezar óiyore, tore jahannamot dibo, jahannamottú basaiya, tore base musibottún uddar goróiya, Allah bade ar hono iyóre no faibi. Allah sáf dibo na? Allah formadde, ثم لا تنصرون. Kafer ólor sáf diyóde manúic, tore base Allah modot no goribo. Allah tore ki no goribo? Modot no goribo. Yar bade ar ek ayator maze Allah formar, Sura Nesar 39 nombor ayat. Sura Nesar 39 nombor ayat. 139 nombor ayatot Allah formadde, بشر المنافقين. Munafek ólore e hotá yián zanai do, e hotá yián zanai do, بأن لهم عذابا أليما. Musolman ólor janor nuksan gore de, musolman ólor malor nuksan gore de, musolman ólor izzotor nuksan gore de, musolman ólor dormor nuksan gore de. Héndilla musolmanor nam di, musolmanor nam di, musolmanor sokol ektiyar goriyóre, musolmanor Islamor nuksan gore de. Hítarare hoi do, hoi do. Hone hare hoódde? Allah Rosulore hoódde, بشر المنافقين. Munafek ólore hoi do, kúcir hóbor fúnot, teserare hoódde, بأن لهم عذابا أليما. Taralla buli dordonák azab. Ín hon munafek ól? الذين يتخذون الكافرين أولياء. Ó kafer ókkol, zine de asé musolman ólore ducmoni gore, musolman ólore dóriyóre de asé kafer ólore basai de. Kafer ólor loi uggwá óiyore fúañti mati bát háiyore, kafer ólor loi uggwá óiyore tarar fúañti mati tákiyore, musolman ólore de asé bagor galot maze falai de. Allah formadde, الذين يتخذون الكافرين أولياء. Ó munafek ól, zine de asé kafer ókkolore, mane, dustó mani lo, monor manúic mani lo. Mumin ka? من دون المؤمنين. Mumin ólore monor manúic no loi, mumin no basai, muminor jan no basai, mal no basai, muminor izzot no basai. Kafer ólor sáñt diyóre musolman nuksan gore, ítarare hóbor do de, بأن لهم عذابا أليما. Taralla buli dordnak azab. Aró Allah formadde, أيبتغون العزة. Thík asé, kafer adde mucrik ólor fisali goríyore, tarár uore asé mane uçe uçe goríyore, duniyar maze izzot tuwar de naki, izzot tuwar de naki? Hone hoódde, Allah, أيبتغون العزة. Tuáñra ki kafer adde mucrik ólor izzot tuwar de naki? Duniyar maze thair onsar izzot lor de naki? Héndilla de asé mane dhoóñr maincór di gol de naki? Sonda dinna dhoóñr maincór di gol de naki? أيبتغون العزة. Taráttu izzot tuwar de naki? فإن العزة لله جميعا. Izzot hone ki di no fare? Kafer óle di no fare, kafer óle di no fare, hono mohluke di no fare. Allah zodi izzot goittó saá de óile, tottún baade ful baganor bútore lende óile izzot tuwa foribo. Izzot hare do? Allaré do. Añára hoddúr baba ki goron lage? Zare de Nasiruddin óre hoó. Ó ki no? Ehón ar hálot ká? Allah formadde, ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. Yar age Erak loiyóre, Saddam Hussein loiyóre ziyarot lara no óiye, Amerika loi. Fáñsi dilo de no óiye. Hé, entaino, añára fonná foridde thaimot añí ekkán zoridar maze foijjílam de. Hóbor hábor sóri, hóbori hábor. Amerikanor fous óle endilla zaba zaba maramarir maze, maramarir maze. Talebanor uggwá mujahid fous, Talebanor uggwá mujahid fous, belaiya goríyore, gai harai felai, nizor gaze hátiyar loi, uniform loiyore, ó Erakor ek góror maze duri goille goi. Hore goille de? Ekkán górot goille. Fous óle, Amerikar fous ól, zin Erakot maze lorai goittó accíl, hér bútottu zetará loiyóre ziyán maze lorai óiye, ín edase uain gorí félaiye, gíri félaiye. Ze góror maze goille deikké de uá, sairó gaóttun maze gíri félai. Górot goli félar toiyari gore. Ze zagat lorai óiye, hé zagat maze ek górot goille de, hé górot maze uggwá juan fua asé, ma asé, seton, baf nai. Juan fua íba bóle, ikká fosimor dec, taze beci soro tola dec, dec Allah gum debe, sot hombol zaga bóle. Hombol zaga neri de somot, ó Afganor Taleban mujahid ziba ziba, duri bóle gór goille goi. Hé góror maiyafua ziba ziba ki goijjé? Toratori fuare, hombol loi fuare tuli, Afganor mujahid ibare ki goijjé hoi faro né? Toratori uniform kuli félai nizor fuare findai di félaiye. Hátiyar bóle ere dhake fua félai di. Nizor fuare dase mujahid banai félaiye. Ó ziba goille de duri, ibare nizor bistor, fuar bistor onno dhaki hombol zabai je. Fous ól goille de. Fous ól goille de. Goille de de thaimot uniform loi zare baiye, zar fuaye hátiyar baiye, tare dóri loi giye goi. Ela zare ki gore no gore hoi no fare. Ela manúic ókkole hoó de, "Ó fua, zibar dase uniform fora di findai di, cúndor fua dase, kafer ókkolor hátot, ducmon ókkolor hátor maze bezai dilo." Mare manúic ókkole hoó de, "Ori, tui ki goilli? Foror fua basai ken, nizor fua dase bagor galot dili." Hone hoó de? Manúic ókkole no hoibo? Hé tuáñr maze Afganor kolima foijjé de fakka musolmanor maiyafua, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E maiyafua íba juab der de, Añár ibá de asé abanaiya fua, añár ibá de asé abanaiya fua, goille gadi ibá banaiya fua, goille gadi ibá kimoti fua, añár ibá de asé bekimoti fua, añí kimoti ibá rakíyore bekimoti ibá di félai de. Kiyá lage? Hé Arkanor musolman ól, Arkanor musolman ól, fore félaiyo, fore félaiyo. Ókkare 9 bosór age aiccó de, hon fote aiccó, siyan oddo fore félaiyo falla, góror sima oddo fore félaiyo falla. Aijja samma bandur boniyore, samma bandur boniyore bel dei no faredde, héndilla de asé fol kur boniyore de asé 14 din azanor fol dei no faredde. Arkanor mujahid ólore, Arkanor mujahid ólore tok de cónibi, héndilla kafer adde mucrik ólore dóri basai dódde. Tor Allah tor loi ekka lagi no táibo buli kiyal goijjós niki? Tui Allar dóra tui basi faribi buli kiyal goijjós niki? Mone gorí kiyal goris. Inna azabi lashadid. Allar azab beci sokto. Allar azab sokto. Keén hoó? Allah, e maya boine juab dedde. Añár ibá de asé abanaiya fua, añár ibá de asé abanaiya fua, goille gadi ibá banaiya fua, goille gadi ibá kimoti fua, añár ibá de asé bekimoti fua, añí kimoti ibá rakíyore bekimoti ibá di félai de. Kiyá lage? Hé Arkanor musolman ól, Arkanor musolman ól, fore félaiyo, fore félaiyo. Ókkare 9 bosór age aiccó de, hon fote aiccó, siyan oddo fore félaiyo falla, góror sima oddo fore félaiyo falla. Aijja samma bandur boniyore, samma bandur boniyore bel dei no faredde, héndilla de asé fol kur boniyore de asé 14 din azanor fol dei no faredde. Arkanor mujahid ólore, Arkanor mujahid ólore tok de cónibi, héndilla kafer adde mucrik ólore dóri basai dódde. Tor Allah tor loi ekka lagi no táibo buli kiyal goijjós niki? Tui Allar dóra tui basi faribi buli kiyal goijjós niki? Mone gorí kiyal goris. Inna azabi lashadid. Allar azab beci sokto. Allar azab sokto. Keén hoó?